Bayangkan 7 tahun tiang matunangan, suud tiang tunangané. Gara-gara beda keyakinan, yang yakin iban yang bagus, ia sing. Nyén lagu Taman Ayu né. Iya, orang Cina nih, arsiteknya ané ngaé adalah Chiang Sing Nao. Halo. Lala. Tinky Winky. Ipsy. Po. Santai, coy. Né mara lingkah emosi. Ais. Tang, tang, kulentang, jukut ketang, matangkih-tangkih. Titiang mai kaundang neked dini angkih-angkih. Ngalih jalan ngideran bin uling kangin, adegan cenik, macelep mai parkir bedelot né. Penyanggrané luar biasa. Pemuda penglingsir dadi besik. Makejang nyanggra piodalan Déwa Ratu demen atiné, ada né maceki, ada né mabalih, ada né bengong, ada né ngortang bungut, ada né macilape. Coba apinya. Belum jadi nih. Ayo, ayo. Semangat ini. sing dadi suudné pang beneh tongos liman. Nunas tepuk tangan untuk penabuh drué. Hebat. Né jani mara linggah tongos ibu-ibu tonyang dori-dori ditu. Betawang kan dayan bu jadi kiap pang sing genah. Agak luar biasa juga di tiang ada Jero Mangku sané maraga suci makasami. Né mara hebat jani. Né bu menunjukkan betara gén ngidang masemeton becik angkala raga dadi umat Hindu sedharma ngiring jaga keraketan iraga masemeton kadi pamargin Ida Betara. Luar biasa. Sami tedun lagi dong. Ring Balé Agung tedun lagi. Ring dija manten tedun mangkin. Uning Mangku. Yang lemoh nih. Ring sore dija manten tedun mangkin. Balé Agung, malih, Turenggong. Nggih, ring dija malih, Bu? Nika manten. Nggih, nggih. Ya. Nggih, nggih. Nggih, wat-wat mau cokor nanti. Ketawa kan ibu remati. Yén umur moné maan malinggih, da ja kanti 1,5 jam, 1 jam ke mau merasa dingin tuh. Ulin bet langih. Nggih, Bapak DPR silakan. Semua. DPR kan, ya? Nggih. Akal luar biasa, boleh ben ngatur ngayah dini, nih demen ati tuh. Tiap tahun ada upacara nih, Bi, di Mengwi koné. Jero Mangku ditu nak di Mengwi, di ring Pura Dalem Mengwi, Calonarang koné kan di jam 5. Mangkin bin langsung mriki. Kéto ku, kéto yadnya di Bali tuh. Tapi apakah manusia ada kergelem? Sing. Karena napi? Keyakinan terhadap Ida Sesuunan nika ngaénin iraga seger sareng sami, maka luar biasa. Penting niki. Benarnya keyakinan iraga ilang, kayang to sesuunan sing ada, yén ba sing ada sesuunan, kayang to Calonarang sing ada, pragina sing ngelah gaé. Konyang berdampak. Maka ini penting keyakinan raga, angkala cara zaman pidan yang pernah yakin, mungkin kenyal, mungkin gelem aja pasti segar, karena keyakinan apa? Patuh cara tiang mangkin tuh. Ada di jauh, ada di gumi Batuan. Ngiring minakadi sapamargan Ida sugra titiang Déwa Babi, wénten di Baturan kénten baosé. Angkala niki ngiring Ida niki nak Déwa Ratu Wicaksana, kadi pamargin Ida Sang Dasarata, weruh ring Wéda, bakti ring Déwa, darma lupeng pitra puja, masih kasiring suwa gotra kabéh. Yén tiang dadi panjak, dot masih ngentut pamargin Ida, nulad pamargin Ida, tapi sing ngidang. Yang Ida nak peragan bagus, ganteng, tiang jeneng jelék, Bu. Ngalih kurenan nggih kéweh pidan. Nggih, nyén ja aja nyak ngugu jeneng jelék-jelék kéné. Bayangkan 7 tahun tiang matunang, suud jak tunang nggih. Gara-gara beda keyakinan, tiang yakin iban yang bagus, iya sing. Yakti, 7 tahun suud. Sing tiang percaya kéné madan tunang, tiang nyuruh alih tiang mulih nih. Neked ditu kéngkén mémé né nyaga di muka anggul-anggul é. Apa alih ci mai bina? Inget maci jeneng ci jelék. Ci melacur dah alih atin ci jegég. Atin ci keranten jana sugih. Ané jeneng né bagusan. Sing alih cara ci. Diolah uling jani. Dah ci nyejek tanah mémé nah. Kéto bet né. Ngeling dia. Ngeling. Langsung ngambul ke segara. Kadi segara nunas Ida Hyang Bruna, Ratu Hyang Bruna. Apa pelih tiang idup dadi jelema? Mara ké ulian jeneng tiang jelék, mara ké ulian tiang lacur, tiang sing nyaken aluh, yén kéné ununé pada men tiang. Mara ngomong tiang kéto, omak gedé teka, melaib tiang. Nggih, Pak. Itu ngoyong bangka. Melaib, napi mawinan melaib ditu tiang inget kén awak. Mangda tiang nunas ring truna-truna, ring pemudi-pemudi, ring orang tua makasami, jangan pernah mengambil bunuh diri sebagai jalan terakhir untuk hidup Anda. Jangan. Nunas iki. Mungkin kegedean masalah bin mani jeg da bunuh diri jemaah gaé, napi mawinan asiki keluarga pedalem. Yang kedua, orang tersayang pedalem. Konyang nepuk sebet bensinné atma sing karuan tepuk dija. Né penting, maka tiang mereka inget tiang buang tiang bunuh diri, melaib tiang ngoyong tiang di betén punyan né gedé, ditu nepuk nak ngeling. Tiang berpikir kadén tiang kuntilanak. Iseng tiang ngintip, ternyata nak luh bareng ngeling ditu. To takon, "Gék, nak kéngkén Gék ngeling?" "Yang suud jak tunangné, Wi." "Men Wi ngudiang dini?" "Wi suud to masih jak tunangné." "Nganten yuk." "Yuk." Oh. Satu hari ketemu nganten, 7 tahun matunang bisa suud. Angkala jodoh to sing ngidang nentuang. Juang. Angkala tiang nunas niki ring pemuda-pemuda di wénten riki. Pamekas ring Banjar Seran. Aku tepuk tangan itu. Taler segegong titiang ring Balé Agung. Lho, Balé Agung. Nunas wéng banget, jolas anten bawa ngalang. Wiseken, mangkin ten uning ban gumi coba mangkin tinggal. Pecuru nyama Bali mesiat. Tondén bin misi kebakaran pura milah, banjir milah-milah, gempa, longsor, tondén matabrakan, tondén bégal, liu ja kejadian, ané paling parah jani napi? Wénten di luar negeri perang. Ao, né jani truna-truna sing nyak matunangan, mai ulung ke nuklir, eh. Kablus, blok. Né atmo kéné. Né cang sing maan nyoba né, Bu. Coba bayangkan. Betapa indahnya, cantik-cantik. Sing maan matunang kali ngal nganten, Dék. Apa buat jadi pemerintah mengeluarkan peraturan terbaru. Bagi siapa yang belum menikah di umur 30 tahun ke atas akan disuntik mati. Éling, Bu. Nggih. Panten ngentuk-ngentuk gumi. Wah, ada Ronen. Segera. Yakti dong. Angkala cara tiang, orén tiang anu tapi ingetang. Yén memilih nak luh, ingetang cara tutur nak tua pidan, dasarné telu, bibit, bébét, bobot. Bibit, pilih nak luh té sesuai né kéngkén dot né, bodiné berat, ané mokoh, ané landung, ané énép, ampura. Yén tiang kadi niki ten masuk kriteria dia. Ampura. Masuk. Oh, ini gedé, nih, nih. Iya, nih orang jegég di mukané ampura nggih, nggih, nggih. Tidak masuk kriteria tiang. Yén tiang né kéné-kéné berat-berat kéné sing demen, ané kéné-kéné demen ya. Yakti tiang alih né gedé-gedé, pang maan mokoh né caribu né gedé, maan. Demen ba tiang. Né berat kéné ampura, biar jegég ora sing demen dia. Tiang alih mula awakné gedé, Bu. Semakin gedé awakné, semakin gedé jitné. Yén nak luh jit gedé pasti kuat ngentut. Yén nak luh kuat ngentut nika nak luh sugih sing kuangan entut. Nggih, kenapa tiang alih né sugih-sugih jani? Karena titiang setelah menjadi bondrés, selama 15 tahun tiang jadi bondrés, hari ini dibi tiang baru nawang bahwa tiang itu adalah CEO yang menyamar. Nggih, yakti titiang memiliki kekayaan tertinggi di seluruh dunia dan dia memiliki ané madan perusahaan, kénten 12 anak perusahaan. Nggih, grup Sanjaya namanya nika nggih. Nika, makanya cara tiang jani sugih, cuma aja sugih. Di gang tiang niki sugih, Bu, terkenal tiang uling Batuyang. Yén Bu kayun mrika ja tiang takéné dija umah Tompel Tawah, Bu. Gang tiang sugih sing kuang tai. Kain kuluk nguyang. Makanya jani konyang ibu-ibu PKK aja ditu ngojang botol misi pada sumur barak tu. Jani ada 100 satu cicing di gang 80 ambeien. Sing ngidang meju. Setiap lagi meju ada botol, setiap lagi meju ada botol, ambeien. Cegang kedas. Sing ada tai cicing jadi di gang dia, di jumah meju. Coba bayangkan. Nah, gitu. Woi, woi. Woi, kemana? Woi. Woi, kemana? Ada, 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 ada. Eh, tawa nyambrut ini. Béh mesti walek, Bu. Eh, benyo, dia benyo. Mem, benyo, cak onyo, kita cak onyo. Makanya kita, nah, itu gumi, jadi angkala titiang nika bibit penting. Yang kedua, bibit bébét. Bébét niki pekerjaan. Nunas ring pemuda-pemuda ané ngrereh kura calon kurenan, rereh ané nguling pekerjaan. Satu pekerjaané ané penting niki napi? Né cén doteng ané benan menjaga masa depan. Yén cara tiang pegawai bank tidak masuk. Ampura. Kriteria tiang pegawai bank, wénten niki pegawai koperasi nggih. LPD wénten. Yén saget wénten ampura nggih, tidak masuk kriteria tiang. Yén titiang nika kenapa ten demen di perbankan, kebiasaan di kantor aba mulih. Sekarang di kantor munyi bel, deng, deng, deng. Nomor 36, silakan ke customer service. Itu, beraga kemo. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Ada yang bisa dibantu, Pak? Bu, saya mau buat buku tabungan. KTP-nya ada, Pak? Ini, Bu. KK-nya ada? Ini, Bu. Bapak isi formulir dulu, nggih. Silakan duduk di sana, deh. Nanti kalau sudah waktunya, saya panggil. Coba ke ukuran. Kau uling jani, uling di Mengwi. Kat jumah, wes semangat bayu muka bidu serius. Mama, sekarang jatahnya Bapak. Kita dia ngomong, "Bapak, cuci dulu, nggih. Silakan dilap dulu, nggih. Silakan tunggu dulu, nggih. Nanti kalau sudah waktunya, Mama panggil." Coba bangun, kesemeng apa sih mana? Tungkul prosedur ke otak nih. Dokter adi madan apa deh? Pegawai bank sing, dokter gigi sing masih. Dokter gigi gajinya gede, jegég putih, tapi prinsipnya kurang bagi dia. Ada lubang ditutup, sedikit goyang dicabut. Coba ke ngukuran, baru tepuk lubangnya, tegak apa, Bu? Baru goyang dicabut tuh, sing puas. Ane paling puas tapi guru TK. Yang guru TK sifatnya membimbing, menyayangi, mengarahkan. Coba guru TK di sekolah. Anak-anak, sekarang kita mau buat lingkaran ya. Ndak dicabut guyu. Sini bawa pensilnya, ini tarik, kamu coba. Ayo, ih pintar sekali. Ayo kita ulangi lagi. Coba tengok ukuran. Uling di Mengwi nekat di jumah. Buka pintu kriot, ukurannya pemerok mini. Kene berdua kasur ya. Jero mangku. Iya, gitu. Tuh, ketinggal. Papa. Sekarang jatahnya mama, papa. Itu ukurannya. Ma, bapak kenyel, baru sum nyinggel. Ndak apa-apa, sini bawa pensilnya. Ayo, bapak naik. Aduh, goyang dikit bapak. Aduh, bapak kuat sekali. Ayo bapak, kita ulangi lagi. Oh, ganti kesemeng pang telu kesemeng. Anggal ada bibit, bebet, bobot yang terakhir. Bobot niki karakter. Anggal dia nunas sering bapak-bapak, sering mendariki. Sira ja madué, rabi nyenye magemi. Alih tiang. Pis bebang nu masih uyut. Tulung enggene nu masih uyut. Wonten apa aja orin nu masih uyut. Bengalah nu masih uyut. Uyut. Yen ada nih kita binyep yen budal, pamit uling pura langsung di jumah. Carane kengken. Cara sayang. Ajak lu, "Ma, bubuk ya." Oh, bubuk. Bang dia tidur maluan. Kan ngerok ya. Ngang bibihnya tuh. Kecung beglung. Nih. Cuk, cuk, cuk. Jebuk tiang bin mani semeng pasti boh, Pak. Tapi ada ide yang besik. Cingang dumun peseken sirep apa dan. Tunin sirep, tuh, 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 gawat buat. Dan kenapa tiang gawat? Tiang begitu nih, ucit nih besu. Ngincing urip besu. Apa satuan gitu? Sawor tangguran, kan? Nah, kan kurang sawor tangguran. Maksud cie? Ya, kadi kurang sawor tangguran. Jangan lah kurang, jangan udah kurang ciur tangguran. Iya lah, nih. Kurang jauh, tang. Kenapa tawang, Cang? Kurang Cina mula buka-bukaan nggak, Cang? Hah? Melang ci ngomong, engke maksud ci. Engke dah. Adi kurang ci buka-bukaan, engke maksud ci. Nah, kan ya memang buka-bukaannya, Cang. Kurang ci buka-buka gegen? Apa adi bukaan ci kurang, Cang? Adi ci nyesat ci dakon ci, Cang. Ning Cang lah kurang nih. Nah, Cang, aku yang sing. Men mana ci orang buka-bukaan? Ya, ini kurang itu. Ci. Cang, kan kurang ci buka-bukaan. Buka apa? Ini, ini, ci salah tampil, ci, nih. Ah, maksudnya apa? Ih, nak cang pada kon maksud, ci ngudiang orang ci kurang ci buka-bukaan. Ya, karena kan ya ajak ci. Bener ya, Cang? Bener. Mana dia buka-buka orang ci, ci? Saja apa sih? Apa, eh? Kurang ci buka-bukaan. Buka apa? Ya, ada cara kau aja, ada yang buka, nying. Menci mana buka-bukaan ajak cang, kata mana? Bener. Bener apa ni buka ci kurang cang? Ada takon ci cang, eh? Menci orang buka? Ci setan buka kurang ci, eh? Buka, Cang. Engken. Gede. Boyok itu. Aduh, ya masih. Apa, eh? Apa buka ci, eh? Akilan ni, eh? Apa? Akilan. Apa dan kita? Akilan. Ni, gok ke daruh. Apa gedé jiwa sing lagunan? Gila, Bu, sing lagunan. Bakal bin bani ki suntik mati, Bu, jauh ya. Orang siapa, San? Dia orang ci, yang jadi kecuhan juga. Kecuhan? Ci mas terlalu jahat dengan istri tuh. Tadi jahat? Sang kurang sang nyenye, makanya aja kalau cara kebek, wuh, nyenye. Mengké carané? Ah, saya cium, cang. Mengké carané? Cium-cium, cang. Bungut ci cium-cium. Enggak. Yang raga itu penting melihat karakter orang. Ada gitu? Angel kéngké carané ngetes karakter kurenan. Kéngké carané? Benan ya ci mulai jadi jelema lacur. Lacur. Sing ngelah pipis, ngelah pipis. Kayang tertawan ci karakter kuren ci. Ah. Yén ia nu sayang, nu ia setia jak ci, yén ia sing sayang, ia ngalih nang wani lén. Bobok ci, cang. Tadi kau? Kurang cang jani terus setia. Inggih. Karena cang sing lapis, tapi ia lapis. Berarti sing ia setia, ci dari setia. Apa deh, kan? Mata ci matre. Ujang matre. Kada ci ngirim surat nang matre, ci melengah, ci. Materialistis. Maksudnya itu? Demen gepes. Ci sing demen gepes. Uang itu tidak pernah membeli kebahagiaan, kawan. Oh, terus? Apa yang dibeli oleh uang itu? Apa tadi? Tadi misi bertakon, apa yang beli? Apa yang kena sih? Uang itu tidak, itu tidak. Uang tidak pernah bisa membeli kebahagiaan, kawan. Betul. Benar. Alasannya apa? Yé. Uli dija ci ngidang meli bahagia ban pis. Udah sing ngidang. Inggih jalan nggih. Ci nemu munafik ci né. Wéh, basang seduk. Hah? Apa pis? Hah? Beli nasi. Hah? Orang basang, eh? Orang? Akhirnya bahagia berarti saya sudah membeli kebahagiaan dengan mewaregkan nasi dengan basang. Mewaregkan nasi dengan basang. Hah? Mewaregkan basang dengan nasi. Dengan nasi itu saya dapatkan bahagia. Bén apa orang ci, bén? Jadi cara orang itu, melali raga. Hah? Oh, segala macam, dengan motor, melali Kintamani. Hah? Kan beli motor nih. Hah? Motor, bang lagi, bang lagi sampai sing. Bang? Nak beli lagi sama pes sampai sing. Pes? Yang sangon sukses, enggak lagi. Kan lantas Kintamani melihat pemandangan bahagia. Berarti beli bahagia. Tapi kan pes yang tadi bakalan mati. Oh, no, bukan. Yang pes sing bakalan mati. Yang nak mati harus nganggo pes gitu. Iya, orang ci nak mati, nak mati sing bakal pes. Bén mungkin ci liu ngelah pes bakal bisa mati benar. Memang nak mati, kenapa tidak mau bakal pipis? Kenapa? Karena di swargan sing ada ATM pada orang ci. Oh, sing bakal pes? Oh, sing. Jadi ci pes ngudiang ci ngalih pes. Ah? Ngudiang ci ngalih pes, do ci ngalih pes. Ngudiang ngalih pes? Ngudiang. Karena pes sing tepuk, makanya alih ya. Dah. Ini jelema bebungkling aja cang motor. Ngudiang alih gitu. Nah, alih ngudiang sing tepuk tuh. Ya, gua tawang pes sing tadi bakal mati, ngudiang ci ngalih pes. Benar. Do ngalih pes. Ngudiang dong ngalih pes udah. Jadi cara tinggal jadi do nunas sesari. Sing, ah. Itu yang baik. Luar biasa. Ya, sebenarnya niki Pak Sing, sing, cingkir, cingkir, cingkir. Sing, yang niki, ini contoh nih, contoh. Dan kita nih, cingkir, nah, jangan lincuh tuh. Tawang kan, sing oleh bahagia apa yang pengen? Kan itu ya. Ngalih pes kali mati sing bakal pes, tapi yang seraga mati, yang sing lapis, sing pragat mati. Kenapa manusia harus mati? Nah, kenapa? Karena ada musa lahir. Mau pikir, Ci, Bing? Kenapa manusia harus mati? Iya. Karena manusia ada yang lahir. Lahir. Tuh ada aja nak lahir kan? Mati aja. Ya, karena kan apa yang mengawali daripada lahir dan mati itu? Apa? Ada badan kehidupan. Setiap kehidupan akan diakhiri dengan kematian. Apa ada kehidupan? Sesuatu yang bergerak dan bernapas dan melakukan sesuatu disebut dengan kehidupan. Sesuatu yang hidup, menghirup udara dalam dunia ini disebut. Tuh bendera, ada aja bergerak ini. Sing mati, sing hidup. Hidup apa sing? Sing. Ya, karena yang bergerak, coba ulang mati orang dia. Segala yang bergerak disebut dengan hidup. Ini apa nih hidupan? Apa? Coba dan udara. Makanya ci jak cang semeton sareng sami disebut dengan saudara. Saudara? Saudara. Satu udara kita hidup bersama. Makanya kita disebut dengan saudara yang di Bali disebut dengan semeton. Tahu, kawan? Agak rumah sini. Sing macam-macam. Batu yang sing igal tuni pecah kenceng. Macam-macam seluruh dini ini. Pemuda dini di Banjar Sedang buat biasa ngamah cetik. Ya, ajum manci di jana ada bani ngamah cetik. Cetik babi, cetik kayang, cetik. Temaman deh ya. Siapa lagi, Cang? Cetik racun. Wih, rumah apa sih? Nyaman sih, Bang, si racun tuh. Si nemu ada ahimsa dan itu. Apa? Ahimsa dan. Apa ahimsa? Tuh, Bu. Apa tuh? Tak ci ngomong. Engké. Aing wayah-wayah ahimsa. Ini bener-bener ya bomo. Anggal kita nak membaca karakter kurenan. Man. Kéngkén cara membaca karakter suami. Suami kan? Benan dia ngelah pis, benan dia kurené luh gelem, kayang to tawang karakter kurené muani. Iya dah. Yan dia sayang, jeg lawan to kurené kan di ané madan segar. Segar. Yan dia sing sayang, kutang aliang nak luh lén. Betul. Kéngkén jalan ngetés karakter panak. Panak. Benan dia nak tua dia mulai tua renta. Tua renta. Kayang to tawang karakter panak né. Iya. Yan dia sayang renguan nak panak né. Paling aget di panti jompo. Panti jompo. Yan jelék meju ngenceh di kamar sing ada ngrenguang kanti bangkau. Tuh, ané madan ada anak. Tuh, ngetés karakter panak. Kéngkén carané ngetés ané madan karakter saudara. Benan ya ada ngedum waris, kayang to tawang karakter saudara. Yén ia marasa gedé abubung, ia kar menerima kuda ja ia maan. Yén ia sing ané madan marasa gedé bubung, tanah jengkal bisa dadi uyut, bisa dadi mati-matian. Tuh, karakterné. Karakter ané madan saudara. Saudara. Kéngkén carané ngetés karakter timpal. Iya, tuh. Benan ia mulai ada utang piutang, kayang to ia tawang timpal luung kén sing. Anggal nak jani nak mutang bisa galak ngiron kén iba. Iya, dah. Lagi nepis muliang nak pis ni. Bedawa kita segala pecah lagi. Ini matiang kene. Bisa yo galak. Iya. Anggal hati-hati. Hati-hati langsung kan. Aing bener masih. Luung juga tadi bener masih. Eh, udah salah sampai cina. Udah, cina, udah, matiang kene. Nah, iya udah matiang. Nah, matiang kan gitu. Ya kecuali, nah, matiang cina. Salah. Kita disebut melakukan pembunuhan karena dia meminta kita tolong bunuh aku. Ya bunuh. Sing ja kéto, nak manusa ngelah rasa sing ngidang onyang kéto. Sing ngidang. Sing ngidang. Angkala kéto carané. Berarti timpal, udah saling selepes. Nah, terus, sudah selepes secara. Langsung sih lagi bunuh aja ya. Nah, terus cuma orang ini. Gel, bunuh aja, kebak kamu sih gitu. Sing pedé uling dija, sing jasang. Sing pedé, sing. Artinya sebuah, apa namanya, konspirasi, konsolidasi dan apresiasi Apa kena sing ngomong nih? Nah, sing ngerti apa sing? Apa, eh? Orang jangsan. Bener, cang sing bani nyilih pis. Aduh. Ci nyama aja cang mesti. Iya, maksudnya. Ya, boy nyama bang ya tak nyilih, ya. Ini malu bang kan nyilih, kalau uliang aja mesti. Yang lah. Apa sing uliang dia? Ini kan macam ngomong. Ya, kan mesti. Ini kan cocok sih itu. Bang, sing sapih bungut itu. Kéto angkala orang cang. Itu salah satu karakter. Kéto carané nak ngetés karakter. Angkala raga jani ini penting nih di cara di Baturané kayak Iya, dong. Menjaga persatuan. Oh. Patuh cara nini jani tuh. Oh. Ida Betara ngicén toladan ke banyak nih. Sesuunan nggih ndang ada apa buin raga. Aja. Raga di Bali lén bojak bedik. Jak bedik. Lén misi meyah kan cuma nyama. Aja. Mungkin kegedean satu inget raga menyama. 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 Mo. Nya. Nya. Mo. Mo. Apa apa? Menyama. Kecung aja mut. Nah, kecung apa cengken, Sang? Cengken. Masa apa sama? Biar kecung, Sang, sing sih. Tapi apa buat sih, Cak? Apa cara langsung? Ci, Cak pasrah tuh, Ci. Yang kene keunduk nih ada nak melempar ci ban batu misalnya pasti balas ci ban bunga. Enak ya, Don, iki. Nih, mari yuk, nunas sama tangan udah sopir. Nih, mula darma, Ci, mula. Om Swastiastu gitu, Cang. Wih, yang batu mau nyabat. Bunga aja. Langsung beli, Cang. Jangan beli. Di jauh. Ini bukan bunga di bawah, kan langsung ke motor. Pangan bunga di mi. Bunga mau nyabat. Nih, mara rahayu. Nah. Yén cang ketuhun cang, Ji. Nah. Penanya ada nak pisagane nyabat cang jaban batu. Mana tuh? Cang kesabat cang ban bunga. Bunga. Kan kepot, men. Pot lah. Ada. Ya, itu benyo bunga deh. Cuma nggak, sing gitu maksudnya. Angkala kéto, Ada ya? Ci melang baci waraga ngatur ayah, Benar. patut ngigel-ngigel. Ngigel. Ini semetone di Lot Balai Agung. Kenapa? Sanggar Dwija Sara. Kenapa disebut Lot Balai Agung? Nah, takon malu. Lot Balai Agung, Lot artinya Lot Balai Agung, eh. Apa, eh? Balai. Oh, bagi sing Balai Agung, eh? Lot Balai Agung. Hah? Né Balai Agung, eh. Cen. Né misal né Balai Agung. Balai Agung. Né Balai Agung né Lot né. Né ngoyong. Angkala adané Lot Balai Agung. Lot saja. Nah, pokoknya Lot né. Makanya orang Lot Balai Agung. Lot Balai Agung. Kita baru dia. Betul. Masalahnya apa? Dosa masalah nak kan aku sama sebenarnya. Ya kau. Tuh, kalau Lot Balai Agung. Balai Agung. Tuh, rauh jani. Kenapa? Suba ya Ida Betara masemeton. Ci awake ora Ida Betara masemeton, bisa ci orang itu. Ih. Bisa kita buat dia jangan bertanda tangan. Cok ada mengui. Engken. Masemeton aja, Cang. Wih, ini malu, ini malu, malu. Maksud ci engken. Ci sing nawang. Sing. Nanang cuman ngayah ditu, ngalian pemerajané. Nu tugel kayuné to, oh, sanggah sih cangé. Berarti? Semeton. Sanggah sih meton-meton. Terus sing sisan-sisan di puri, ya, puri, ada itu cina melengah sih. Nah, kalau tadi. Nah, nah. Lembah ti deh. Nah. Tuh, moné liu itu. Ibi Calonarang. Calonarang. Sampai jam 3. Oh. Jani bé Calonarang. Calonarang. Ibi mau begadang? Mau begadang? Jani tiap-tiap. Sing kengken anakné. Kayak. Untung kan? Mas, sengken banyak. Sedok rasa apa mana? Luar biasa. Iya. Eh, kalau kene lu ci, kunci lepas secara bak jang ci. Ada. Cara terus sambil lu aja, ples gitu ci. Halo. Lala. Tinky Winky. Dipsy. Po. Tinky Winky. Lala. Lala. Po. Untung sing ujan. Lala. Tinky Winky. Dipsy. Po. Strawberry. Ih, ingat kan umur bekre bandel. Lu masih Tinky Winky. Lala. Main lala, mana sih ya? Jelema apa cik ini? Oh, bagus. Nyén ci orang bagus. Kamu. Ingat kan boy, buaya. Iya, iya, wayah, belut, eh. Tapi, Wayah belum kéngkén maksud ci ngomong. Kan biu ya, Bo, wayah. Sing ada né orang biu wayah, biu tasak, baru belum. Iya, tasak kan di punya. Ah, di tasak di punya. Tasak di jauhnya. Oh, tasak di Petengnya di punyanya. Iya, di punya tasak kéngkén ci belut lah, ci. Oh, belut, ya, mau kéngkén, mana belut? Dia punya tasak tuh. Wih, ci, macam-macam ci ngomong, ci. Silam ci, kalau ada mana yang mana, ci? Iyalah, gumi ini dah, jembat, ci. Awak, ci, ban ci ngomong. Cang, sing mandi. Tapi dia ya gumi nawang ci kelagot mana? Nyén né kelagot mana yo né? Né malah cang demen. Né malah ada ji lemot takut-takut. Nah, nyén, nyén né. Nyén né, kak ci ngaé mai. Hah? Orang né ngaé macam-macam. Oh, kak ci ngaé. Nyén. Taman Ayu né maksudnya nyén. Jaga Taman Ayu né kak ci ngaé. Coba. Pidan. Ci orang mana? Lagu Taman Ayu nyén ngaé. Isi kéné ci. Berarti ci nawang ci nyén ngaé. Cak, cak nama takon nyén ngaé. Iya, Ratu. Ci nawang apa sih? Itu arsiteknya adalah orang Cina. Oh, Cina tuh. Macam. Sini. Orang Cina, nyén, nyén. Nyén ada nih, nyén ada nih. Hah? Nyén ada arsitek orang Cina. Sing pulang banci ngoyong. Halo. Nyén, nyén. Orang Cina, nyén ada. Orang Cina tuh nyén. Berarti ci, sekali kena pasti ci keturun, turun pasti. Tawang ci. Orang Cina nih arsiteknya nih ngaé adalah Chiang Sing Nao. Oh, tuh nih ngaé. Tuh nih ngaé. Ané ngaé, lagu Taman Ayu nih. Arsitek nih, struktur nih. Mau bani cang arah nih di media sosial. Ya. Nyén nih ngaé. Chiang Sing Nao. Melé kan? Melé kan? Tuh, sing maro. Nyén nih ngaé sekarang. Nih ngaé, nyén sekarang. Chiang Sing Nao. Nah, tuh nih ngaé. Ati si Dori kapel ci, Chiang Sing Nawang. Eh, itu bahasa Bali itu pojok. Ci takut dia apa ci? Lain seh ci nyén ngaé lagu Taman Ayu nih. Jadi ci kenawan ngaé lagu Taman Ayu nih. Nyén aspal bumi nih. Eh, nender baru nyén aspal. Ya, ini ngaspal. Nyén. Nyén dadong, ci. Ini ngaspal tuh silinder ya. Silinder. Apa sih silinder? Apa? Tuh, Bu, ini ngaspal tuh. Eh, progresif pedana tuh. Apa? Silinder. Apa progresif ini? Nyén kacau, malah progresif ki. Maksud, Oh iya nih, silinder kan plus sih, min sih. Itu kan progresif. Oh, maksudnya. Eh, cemplung mah jadi lagu mah tepuk ci bo, ci cai cing nawang. Tepuk ci begitu. Mau basah aja ngual aja benci pesu. Basah. Nepung lélé gedé di lagu Taman Ayu. Dan ci nepung empas itu. Ijo pindah itu ada lélé gedé. Dan ci nepung empas. Eh, itu tuh mujair gitu, malah ada. Tuh, bawa pidan ci man mujair. Yén cang taén mancing itu. Cén. Yén cang di cang taén, berarti kan gua taén pemaluan. Cang ada lélé, pindah cang ada ngejar lélé. Iya, taén ci mancing, tapi sing tanya aja, Cang. Kenapa ci masuk ya? Iya. Cing orang ada lélé, itu pindah cang ada ngejar lélé. Loh, adi ngejar lélé dan ini ya, ini Kak Lagot Taman Ayu. Hah? Ada aspal. Hah? Lotné ada pecel lélé. Oh. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Apa tepuk tangan, boy? Cuma nyem-nyem kéné tepuk tangan. Nih, nih. Nih orang nih, nih, pedih. Sing gitu sih maksudnya. Di Taman Ayu itu. Di Jo. Engkén biasa nah. Ci patuh, ci ngomong. Ya, masa ci engkén ngomong. Adi bisa. Nah. Ini jadi jam nak ci ngomong lélé, baru apa beda lélé muani jang lélé lo? Nah. Nah. Tuh, bangga udah semua. Ci sing nawang. Beda. Apa beda nih? Lélé muani ya muani, lélé lo ya lo. Sing, beda ada apa? Oh, sing ada beda, patuh. Meliaran. Adi ya. Yén lélé muani mau kumis. Ah. Lélé lo sing. Ah, yén lélé muani mau kumis, lélé lo. Nak mau kumis masih, tapi mau kuris. Slow aja, Ci, deh. Ya, baik aja, Ci, munyin dadong deh, lemah kakin-kakin, Ci. Ya, sing aja awak. Ya, mau ngawak-ngawak. Eh, sesepuh-sesepuh Mengwi ini mau balik, ja aéng bungut ci nyén ngaé lagu Taman Ayun, ja cara paling ci, paling nawang. Jangan sih banding ngakuin-ngakuin. Aja. Dia takah ba di lemah. Wih. Tahu besar tidak di demen wajib. Masa nak Pura Agung sah. Maksudnya? Ya nak siané sah. Dalem. Desa. Sing pusat. Sah, so, so. Ini gedé nang bodak. Sing ngomong sing dadi gedé jelema. Ini gedé apa? Ini gedé nang bodak. Ini cenikan. So. Bodak sop yang sering itu. Takir. Isi balung. Ke bahasa Inggris lah ya. Sing isi. Maksudnya ini jangan. Somong. Somong. Oh, ada di tengahnya tuh somong. Ada ngomong. Mengkek. Coba saya tidak ngomong, tidak. Apa isi otak sih sebenarnya? Iya, anu sastra. Apa sastra? Nih, cangkeman nih, mana luwih. Yan gua ngomong sastra, ini kulit. Sastra, sastra apa tau lagi? Sastra cai. Berarti sastra semua jenengan? Sastra Indra. Oh, sama-sama. Mau cek. Eh, sama suama mamuja. Mahadewa. Sarwa prani. Kita kan. Mamuja. Mak, mak belian sastra anci to. Udah karena ba angkala. Udah, udah, udah. Mula cicing siot. Ci ai taka ci sastra bang monto ci sing bisa nyambung. Karena bas ba. Apa? Oh, karena bas ba, eh. Oh, berarti gampang ya. Cepat, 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 cepat. Udah di dia. Pasti kecil. Si lemong sekarang banjir di lemong gitu. Oh, emangnya muya jane? Hei, tinggal banjir yang darah jak lu deh. Apa seken lemo emangnya muya? Sing itu maksudnya, Dek. Aduh, aduh, wih. Di antara ajak telu né, umur ci paling wayah, jumah cang ada pragina kéné, ajak ngorta sing karuan teh, sing seken, sing bisa, aduh ben puané mati. Aduh. Karuan ci mati. Mati. Lo cang ada nak kéné. Tua kéné sih. Ah. Sing kena seken-seken. Ah. Mati langsung. Sing. Inggih. Ngandén, Dén. Lu wong ki sing nyalah, sing ngandén orang ki. Itu bawa resepsi sampai lagu di mana ini? Bet lagu, aing takeh ki. Leem aja di lemau deh nggih. Oh, aja lah. Ada. Eh, bisa ci nolih sebeng timpal. Ni, yén bekéné jeneng lemo-lemo sugih ni Bang Haji. Jeneng ci lemo cara bangké gitu. Lemo-lemo lacur, ora ci cocok. Ngerti ci? Makah kira di lemo. Bener daripada ci sing ngerti apa? Sama-sama. Sama berani. Sama ci. Apa ini ya? Salah itu. Satu, satu. Om Santi Santi. Oh. Ih, mulai ada mancing, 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 bak, bak. Duh, bo pelajin, bo. Mani pang bisa, cé nangon semah, pang kena, benci mani. Lemo tawang siapa, omong dia sastra. Oh, benar. Inggih. Eh, nyek, pica lah pun mulai liu je. Yang ini ci parkir tadi, majalan, jadi. Yang dulu ni ci parkir langsung ngahun, dia ngangin tadi, ngahun tadi. Ngahun tadi, ngomong ci, tepuk ci dam, basang, gitu, gitu. Tu tepuk ci belele. Isi, isi, isi tipat. Lele, apa mesti tipat? Nah, no disampaikan nak gule, no. Gule apa? Amin. Basang ci layah ke sebenarnya? Si, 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 oh, si. Ijo do basang misi layah. Aja layah dini. Nah. Aja basang pungsat. Kadang lo ke dini aja layah basang layah ni. Oh, dini, dah dini besone. Jadi dini besone si dini ya layah. Pakai otak. Langsung ci ngelayah. Sejaban jerebusan. Sila pes langsung nah. Oh, dia orang cing lepis. Aja udah ulah. Apa aja kucing. Cing jebrakan ngambul. Cing, cing, udah gitu dong. Aja, eh. Ané ngomong yang kéné luwih got genah naé, né nonton luwih-luwih. Raja Adidaksa. Om Den Teja ada pergino di wawancara, siap. Thank you. Aduh. Oke deh. Ini wawancara. Ada. Ada. Dia sing bisa memaca. Eh, pergino mancawa. Regina wawancara. Asal kemul. Oh, berarti matan ci progresif nih. Oh, makanya. Makanya dua ci lah mata, makanya progresif. Ah, silinder. Apa, apa itu silinder? Nah, ada silinder. Ci kan dua, ci. Silinder itu apa? SIL. Silinder. SIL, silinder. Sing, silinder apa? Silinder. Ada tulis nih. Sing SIL, silinder. Berbeda tapi dalam satu tempat. Benar apa artinya? Apa, apa? Artinya silinder adalah silinder. Silinder. Benar ya kan? Silinder. Sing tawang sing ngomong. Ngomong, jak raja cang ngoto serius ci jani. Ah. Ayo sing lami lagi. Belah, belah. Apa nih? Tebus dulu ya. Silinder itu apa? Silinder né di penyingané plus si mintik so madan silinder. Siapa tadi madan silinder? Ah. Adi ada anu ngeplus padahal. Karena ya tambah. Apa nambah? Plus eh. Yang listrik ya min. Min. Ah. Adi min. Nah, ya sing tambah. Untung ke bolak-balik. Nah, jadi yang silinder eh? Hah? Yang silinder eh? Silinder adalah min plus. Disebut dengan silinder. Betul. Itu cuma udah kono. Canyo. Ci lemah lega, leat ngigel malu. Nah, konen. Konen. Das uluk. Mana ci orang ngigel, ya mau kisin das uklik. Eh, udah nggak konyang isi kupu-kupu. Kupu-kupu bunga deh, Yan. Konyang, Ble. Ble. Perak. Napi, anu? Napi? Kan, kan. Oh, dah sampun dah, pun nah, jadi pernah. Sesepan kecil. Yang gua Bang Suwun, lempar satu sih. Konen. Konen. Sama aku nak hijau motor, eh. Saya nunggu dia. Igal, igal. Igal udah. Bedik sih ngambut tegang listrik, mai. Daya ke abol ci mai. Regina wawancara. Eh, Rosalina. Kan di sini tersipu malu. Udah tuh nih sebenarnya ci lirik-lirik. Ci lirik-lirik udah gini. Siapa sih itu ganteng banget? Benar. Nah, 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 nah. Di alam sana Jambawati menunggu kedatangan Prabu Kresna. Nyén Jambawati? Putri Sang Jambawan. Oh, Kresna nyén? Oh, Kresna adalah penjelmaan dari Sang Rama Dewa. Nyén Rama Dewa? Ya, Rama Dewa. Oh, Rama Dewa. Nyén, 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 maksudnya. Bener nyén. Raja Ayodhya. Bener nyén tuh. Rama Dewa. Man bener. Wisnu teka. Kangin dong maksudnya. Nah. Jauh. Oh, boleh berarti. Nah, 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 udah aja. Sabar, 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 sabar. Ci timbal pelih besik aé takah. Sing, Jo, karena cicing sap-sapan bemani kedong kelago di teman ayo dah. Man melele gitu benci jadi. Di samping aja misi terpal. Igal. Konen, iya mulai. Nu kadén ci. Itu ayah bakti, ané bibi, ané dini, megamel. Cara nyium kopi apa ya? Nih. Takeh ini ceparing bagus ini takeh. Masih nih gelkak si bidan kan ngeduk lagu. Aduh, kawan kita. Nah, yang siapa sih? Langsung berubah. Sunastra. Mana membayangkan Kak ci geduk lagu. Jeret, jeret, jeret. Sing ngeduk lagu tuh. Engger. Ngeduk lele sepakat jeret. Terus gitu. Hargai nak ukur bidon, eh. Ini bisa ngomong gini. Engger. Ada bisa menghargai. Yang mewariskan kita-kita sebagai generasi. Apa yang diwariskan yaitu seni dan budaya. Saja. Itu aja, Gang. Mun batu cara lagu ada di Baturan kan gitu. Nih. Kesenian aja. Aja, Boy. Kéwala kan beningeh sisu. Engké dah. Ada nak ngelaran madan Desti. Eh, ngene. Iya. Ada ngelaran Desti. Iya. Dini di Batu Tasik nawang. Isu kéto. Ada nak melajit ngunin madan anu lu manusia nerang jano. Ayo, aduh. Nyén kadén to. Anggal jani pang sing awak lagu ngomong. Si Daud gitu. Dan dananya nih. Ih, ada iring kan? Ya, saja. Cuma nang kan. Bro, yang Déwa Babi. Dan ini Déwa Babi kan kira. Ah. Bola adil, bola adil. Ada yang membiarkan itu, weh, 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 lele, yuk, ya, jedil, weh, weh. Jadi, tangkil, tangkil, tangkil. Kalian ngaji bongos. Oh. Do nyincing ngawang-ngawang. Sing tadi raga lele. Lele. Eh, iraga harus bareng-bareng. Terus. Tegak nih. Oh, jalan, boy. Cing, cing, cing. Kalau wawancara. Kita udah lagi. Panggil, panggil. Cing, jangan duduk di situ, tegak mancing ya. Ke Rosalina aja. Oke. Ya, udah kencang. Sing ada sing cing udah kencang, kencang. Kencang ini, kencang, cing main lu. Hah? Tuh, itu tegak, boy. Demen punya Rosalina. Ah, tapi malu. Mana? Cing kan dulu, cari, cari, cari. Mana? Waduh. Agil, Gil. Tangkil, Dil. Ih, mana? Mana lu?